Mga salitang nagsisimula sa letrang D. D, D, D. D, D. Dahon, dahon. D, D. Dalawa, dalawa. D, D. Daga, daga. D, D. Dalandan, dalandan. D, D. Driver, driver. D, D. Daliri, daliri. D, D. Dila, dila. D, D. Diaryo, diaryo. D, D. Damo, damo. D, D. Doktor, doktor. D, D. D. Dahon, dalawa. Daga, dalandan. Driver, daliri. Dila, diaryo. Damo, doktor.